Ministru Administrasaun Estatál Tomás Cabral husu ministériu hotu tenke koordena malu hodi haree prosesu merenda eskolár iha munisípius. Tomás Cabral informa asuntu ne'e liuhusi reuniaun ne'ebé realiza iha sala reuniaun MAE, Caicoli, Dili, sesta-feira loron 11 fulan Agostu tinan ne'e. Nia husu ajuda atu kombina oinsá hodi haree merenda eskolár ho nia nutrisaun, tanba ne'e presiza ministériu hotu para bele haree prosesu ezekusaun orsamentu millaun 3 ne'ebé la'o hela iha munisípiu sira. Dili 3 milhões e tal. Tanba ne'e mak sira mai ne'e atu kombina oinsá atu haree merenda eskolár ho nia nutrisaun ne'e. Tanba ne'e mak presiza ministériu tomak ne'e koordena para bele haree prosesu ne'e la'o. Ministériu estatál nia papél ba diretór sira iha ne'e. Sira be iha ligasaun ba finansas munisipais. Tenke tun tuir fali ba munisípiu, ba husu administradór sira. Osan ne'e bá to'o duni eskola ka lae. Ne'e mak sira mai ohin ami atu kombina ida-ne'e. Ora ita-boot nia sasukat administrasaun munisipál, sira mak tenke informa dehan katak labarik hotu simu merenda eskolár. Mas ita tenta atu hadi'a. Ema rona dehan merenda eskolár ne'e, mak hanoin Ministériu Edukasaun. Ministériu Edukasaun ne'e bá hanorin, bá lori labarik sira ba oin. Agora, obrigasaun administradór munisípiu sira maka uza osan ne'e para povu, liuliu labarik sira ba eskola ne'e, bele iha nutrisaun di'ak para bele eskola. Ne'e kontribuisaun Estadu nian ba hadi'a nutrisaun labarik sira nian. Iha sorin seluk, reprezentante Country Director World Food Program, Alba Cecilia Olivers dehan, enkontru ida-ne'e atu haree no mellora komunidade sira ne'ebé iha munisípiu hodi haree bem-estar komunidade nian. Congratulate him in his new post. We are very happy that he's taking this post. I think is one of the most important ministers that we have at the moment, given the importance of decentralization and the importance that everything happens not in Dili, but in the field. And that's where we need to make sure that things happen. Ok, em primeiro lugar, mai kongratula Sua Exelénsia Ministru tanba pozisaun foun i tanba pozisaun ida-ne'e importante tebes, tanba ida-ne'e hodi haree kona-ba desentralizasaun, la'ós de'it Dili, maibé ba iha munisípiu hotu. Karik iha apoiu ruma ba iha ministériu ida-ne'e? I mean, is there any support to this ministry? We are totally in agreement to support the minister, the ministry, the work that they are doing, the objective in order to make sure that things are happening in the field and that people in the municipalities are having a better life and a better outcome. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.